Үтүө күнүнэн, дорооболорун. Сотору саҕалыахпыт, өссө киирэ түстүннэр. Үтүө күнүнэн, билигин сотору аҕыйах мүнүүтэнэн саҕалыахпыт. Кэтэһэ түһүҥ. Ото ол хайдах ылан бараҕын? Тахан баран курдук курдук. Олорун, билигин аҕыйах мүнүүтэнэн саҕалыахпыт. Өссө дьон киирэрин кэтэһэ түһүөххэйиҥ. Үтүө дьоро киэһэнэн биир дойдулаахтарбыт, ытык-мааны ыҥырыылаах ыалдьыттар. 2018 сылга Саха сирин милииссийэтэ тэриллибитэ 100 сылыгар Ис дьыала министерствотын бэтэрээнэ, милиция туйгуна, биллэр кыраайы үөрэтээччи Егор Дмитриевич Петров «Сто лет Татинской милиции 1917-2017» диэн Тааттатааҕы милиция дьыала тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах кинигэни таһаарбыта. Бу кинигэни бүгүн сүрэхтиир күммүт үүммүтүнэн эҕэрдэлээн туран, Киин библиотека эрэллээх ааҕааччыта, Уран тыл литературнай түмсүү чилиэнэ Василий Стручков Сахамыын полицияларга анаабыт хоһоонун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Полиция. Эйэлээх олохпут элбиирин туһугар эппитин-хааммытын эрчийэн тургутан, дойдубут чэпчэки туругун тупсарар эрэллээх эркинэ биһиги буолабыт. Бухатыыр санаанан көмүскүүр аналлаах, кэккэлии хаххалаан буулаҕа күүстээхпит, бар дьоммут дьоллонор дьоһуннаах олоҕун ситэрсэр дьылҕалаах дьүккүөрдээх сорукпут. Бойобуой пуоспутун бигэтик кэтиибит, полиция идэтин дьиҥнээхтик таламмыт. Тылы биэрэрбин көҥүллээн Таатта улууһун баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Михаил Михайлович. Михаил Михайлович суох дуу? Аха. Оччо баһылыгыс Изабелла Александровна Сивцеваҕа. Изабелла Александровна. Аха. Да, ытыктабыллаах бүгүҥҥү биһирэм кыттыылаахтара, эһигини бука барыгытын дьэ бу туох сүрдээх улахан милиция 100 сыллаах үлэтин сырдатар кинигэ тахсыбытынан биһирэминэн оттон оруобуна 100 сыллаах үлэни көрдөрөр үлэ биһирэминэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Чуолаан бу кинигэ авторыгар Егор Дмитриевич Петрову бииргэ үөрэммит үөлээннээхпин. Эн адьас бу сыралаах үлэн дьэ хомуллан бүгүн биһирэмниир күн үүммүтүнэн улахан улахан эҕэрдэ буолла. Бу оттон чахчы республика 100 сылын көрсө бүгүн бу кинигэ биһирэмэ буолан буолла. Ол республика аан бастакыттан бастакы хардыытыттан саҕала тон республиканы олохтуурга бастакы хардыыны оҥорбут дьоннор бары манан манна киирдилэр киирбиттэр уонна бу өрөспүүбүлүкэ чахчы олохтонуутугар улахан суолтаны ылбыт үлэ буоллаҕа дии. Ол үлэ манна барытаттан сырдатыллыбыт уонна ол онтон саммыт 100 үйэлээх үлэ бүтүннүүтэ хомуллан тахсыбыта биһиэхэ оттон бу Таатта дьонугар уонна үлэлээбит дьоннорго сүрдээх улахан суолталаах. Суолталаах кини бүгүн Тон олох үрүҥ уонна хара диэҥҥэ тон арахсар, холобура син биир үрүҥ уонна хара баар. Ол дьэ үрүҥ уонна хара орто олумун булуга, онно ол алҕаскаттан оттон хэбиэскэй кэмҥэ үгүс өттө алҕас алҕаска түбэһэн хаалбыт да буоллаҕына, ол хара өттүгэр үктэнэн хаалбыт дьоннору бэтэрээ көннөрүү үлэтэ, ону профилактика бүтүннүүтэ биһиги олохпут бу нус-хас олохтонорбутугар, хас биирдии киһи олоҕо харсыҥыга эрэллээх буоларыгар, бигэ туруктаах буоларыгар сүрдээх улахан үлэни ыыппыт милиция, билиҥҥитэ полиция дьоннорун үлэтэ-хамнаһа бу манан сырдатыллыбыта улахан сэҥээриини ылар. Бу олохпутун биир өттүттэн эттэххэ тутулун туппут дьоннор буоллахтара дии. Былаас хайа диэки олохтонуутугар бу кини ол бастакы декреттэр, ол бастакы декларациялар, ол бастакы бырааптар бүтүннүүтэ кинилэр көмөлөрүнэн олоххо киирбитэ диэтэхпиттэн оттон биһи сыыспаппыт. Бу манна бу аан бастакы дьэ үлэни-хамнаһы саҕалаабыт дьоннор. Бу наһаа үчүгэйдик олороллор ээ бу хас страницаны Ойуунскай ортотугар олорор страницата ой манна көстүбэт гынан баран 21 страницаҕа. Дьэ бу наһаа сыаннай хаартыскалартан саҕалаан бу өрөспүүбүлүкэни хаҕалаабыт дьоннор киһибит Платон Ойуунускайтан биир эмиэ сүрдээх улахан үлэтэ бу манан бардаҕа дии. Аха. Уонна төһөлөөх элбэх киһи бу киирбитий да оттон били биһиги күүстээх аҥардарбыт үлэлэрэ бары манна сылдьаллар. Билигин оттон тэлтээн ылан көрдөхө барыта арай дьахтар аймах диэхтэрэ. Онтон дьэ бу биһиги күүстээх аҥардарбыт, эр дьоннорбут үлэлэрэ-хамнастара барыта кинилэр дьэ бу манна бүгүн сырдатылланнар, кинилэр бүгүн өрө тутуллар, кинилэр били аҕа оруолун үрдэтиэххэ наада диидиилэр арай мунньах аайы этэллэр. Дьэ бу сылдьар. Бу кинигэ кинилэр оруолларын, суолталарын үрдэтэр кинигэ бу сылдьар. Онно отон барыта историческай уонна бу фактар, архивнай докумуоннар игинҥэ олоҕуран бу бүтүнүү оҥоһуллубута кини бүгүҥҥү күҥҥэ наука бу улахан үйэ баһылаан эрэр кэмигэр бу эмиэ сүрдээх улахан оруоллаах. Наһаа элбэх манна хаартыска киирбит. Бу хаартыскалар эмиэ бүгүн ыччат көрөн, бу манна бэйэтин өбүгэлэрин, бэйэлэрин аҕаларын, эһэлэрин да көрөннөр, бүгүн бу үлэлии сылдьар да дьону көрөннөр, бу манан ким визуальнай, ким бу ааҕан, ким истэн диэбиккэ тугунан бүтүннүүтүнэн билсиэн сөптөөх кинигэ буолбут. Онон Егор Дмитриевич эмиэ биир дьэ улахан суолталаах үлэҥ бу дьон-сэргэн сыанабылыгар тахсыбыт. Манна оттон биһиги билигин үлэлии сылдьар гражданскай сэриибит биир өттө манна сылдьар буоллаҕа дии. Биһиэнэ оттон ол били туга олохтооһун, тутуһуу өттө барыта бу манан эмиэ киирэ сылдьаллар. Бу онон биһиги Таатта улууһун бу историятыгар эмиэ биир кэрдиис кэмэ, биир хайысхата манан сырдатылынна. Энон биһиги улууспут историята бары хайысханан бу курдук тахсан иһэрэ наһаа үчүгэй. Дьэ биһи билигин бу аны 17 сылга кэлбит бу. Икки былаас дьэ уларыйыы манна уларыйыы тэллэрии бөҕө бүтүннүүтэ киирэр, ол аайы хайдах буолбута, тахсыбыта, таҥмыта бүтүннүүтэ киирэр буоллаҕа дии. Манна эбии дьэ биһиги оттон бу ким художественный өттүнэн ылыаххын баҕарар буоллаххына, бу манна үлэлээбит дьоннорбут биһиэнэ аны бу үлэни атын өттүттэн кэпсээн курдук оҥорон үлэлээбит үлэлэрин сырдатар эмиэ мантан бэйэлэрэ суруйааччы диэбиккэ дылы суруйааччы да буолар талааннаах дьоннор тахсаннар суруйаннар бу үлэ чахчы бары өттүнэн барытынан сырдатылынна. Онон милициялар үлэлэрэ бу бүгүҥҥү кинигэнэн толору толору сырдатылынна. диэххэ наада. Онон саҥа дьиэҕэ киирбит үлэлээх полициялар Руслан Васильевич бүгүн салайан олорор коллектива коллективигар биһиги бу манна тирэнэн салгыы үлэлэрэ хамнастара таһаарыылаах буолуо диэн эрэнэбит уонна биһиги Егор Дмитриевичка махтал сурукпут итиннэ тиийэн турар уонна бу үлэлээбит оттон сыраҕын саатар кыып кыратык туох эмит көмөлөстүн диэн эйиэхэ үбүнэн сертификат суруйан ыыттыбыт. Ону билигин эйиэхэ иннэ туттарыахтара. Доруобай буолуҥ, адьас тон бу били эһиги баар буоллаххытына биһиги нусхас утуйабыт, хассыҥыга эрэллээхпит, бигэ туруктаахпыт, онон үлэҕит-хамнаскыт таһарыылаах буоллун. Махтал. Махтал, Изабелла Александровна. Аха, тыл бириллэр Михаил Михайлович Соровка, Таатта улууһун баһылыгар. Аха. Аха, үтүө үтүө күнүнэн. Михаил Михайлович. Күндү биир дойдулаахтарым, көрөммүн үөрэ олоробун. Гоша кылааһынньыгым дорообо. Ыраах Алтайтан, службалаабыт сирбиттэн итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ ыытабын. Элбэх кырдьык наһаа үчүгэй кинигэ ити олох историческай, политическай, общественнай суолталаах үрдээх үчүгэй кинигэ таһара сылдьар бу Егор Дмитриевич чахчы даҕаны ити кинигэҕэ биһиги ис дьыалабыт Таатта ис дьыалатын отделын историята бүтүннүүтэ бүтүннүүтэ киирэ сылдьар улуу байбыт Ойуунускай дьаһалынан олохтонон баран гражданскай эһэрииһэ аҕаттан Аҕа дойду улуу эһэриитигэр баран хорсуннук эһэрилэспит буойуттарбыт ииннэрбит бары киирэ сылдьаллар. Кэннэ кэнники эмиэ үрдээх чиэһинэйдик хорсуннук үлэлээбит сотрудниктар бары киирэ сылдьаллар. Ити 60 сылларга икки хаарыан уолаттар эбэҕэ Алдан эбэҕэ быдьаныылара иннэрэ ити иннэ биһи бары даҕаны биһи оҕо сылдьан өйдүүбүт. Ото бу кинигэ ааптара Егор Дмитриевич бэйэтэ ураты оскуола аҕаттан ураты киһи, ураты туох диэххэ это ураты диибит эбитэ. Нууччалыы оригинальный диэн диэхтэрэ эбитэ буолуо. Оччоттон кини оскуола даҕаттан ураты толкуйдаах киһи этэ, онон тугатын уратытын да көрдөрөр этэ. Сааскы кус саҕатта хаҕалаан күһүҥҥү балыктарга иннэргэ ото биһи тыа оҕото Алампа аатынан оскуола үөрэнэ сылдьан Петров Гоша Оттон барыта туох били тыа тыа оҕото, тыа уола онтугатын кини төрүт хаайтарбат этэ эһэттэ. Айылҕата тардар була айылҕатыгар таха хаалар этэ. Оннук кырата хүтэн далар курдук этэ мандар бар истиҥ курдук киһи онно дьүөрэлиир этэ, дьүөрэлиир. Онтугата те билигин тардан алаас дыбааты үрдэ үчүгэйдик үлэлэттэн бар дьонугар көмөлөһө дьал үчүгэй бай услуганы оҥоро сылдьаллар. Тапталлаах кэргэнинээн Раисалыын уонна өссө биир кинигэтэ наһаа үчүгэй эти Таатта уолаттара аан дойду акыйааннарын, муораларын устунан кинигэтэ эмиэ наһаа үчүгэй дээх ааҕааччылар интэриэстэрин тардыбыт кинигэ. Онон Егор, тутуох диэхпинэ эн билигин даҕаны эдэрин эрчимин үчүгэй өссө даҕаны кинигэлэри таһаара турарым буолуо, ааҕааччылары олох биир дойдулаахтаргын үөрдэ турарым буолуо. Инньэ диэн туран, оттон бу бу күннэргэ биһиги ити аҕа дьиэбитин дьарыйыахпыт, итиннэ киирбит сотрудниктарга дьэ тоҕуна сыллартан, аҕа уона сыллартан өссө сүүрбэччэ сыл буолла, отучча сыл буолла тымныы куһаама условия үлэлээбиттэрэ. Ону ис дьыала министрин Прохоренконы иккитэ аҕаламмыт, көрдөрөммүт ити республика биир кэлбит диэни биһиги нулевойун оҥоруохпут диэммит, техприсоединениетин оҥоруохпут диэммит, то бу күннэргэ арыйыахпыт министр кыттыылаах. Онно музей диэн иһин биир баар буолар буолуо Егор кэпсэтиэхпит Руслан Васильевич музейын полицияларга музейга билиҥҥи сотрудниктарга урукку үлэлээн ааспыт үтүө дьоннорбут холобурдарыгар үлэлииллэригэр туһаналларыгар үрдээх көмөлөөх. Киһи үгүһү элбэх эппэт, билигин эмиэ сүүрээри олоробун, күндү доҕоттор. Дьэ, Егор, кытаат, бөрүөн төрүт хыппаабатын, кииннэммит библиотека үлэһиттэригэр маладьыастар, будду курдук эһиги сырдата, үрдээх. Далааһыннаахтык, хорутуулаахтык үлэлии турун, барҕа махтал киин библиотека сотрудниктарыгар, харгыга чэтигирдик, доруобайдык, дьоллоохтук олорун, көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор. Махтал болукту Михаил Михайлович. Уонна улуус дьаһалтатын эҕэрдэ суругун ааҕан баран туттарарбын көҥүллээ. Оннук. Егор Дмитриевич. Эйигин Россияҕа милиция тэрилтэ 100 сыллаах юбилейынан уонна 100 лет Тачинской милиции кинигэн күн сирин көрбүт биһирэмин күнүнэн Таатта улууһа муниципальнай район дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Общественнай бэрээдэк олохтонуутугар дьон туруктаах буолуутугар ис дьыала органын үлэһиттэрэ сүрүн соруктарынан буолаллар. Бэрээдэги кэһиини аҕыйатыы, нэһилиэнньэни кытары профилактическай үлэни ыытыы, общественноһы кытары сыһыаны дириҥэтии, дьон-сэргэ нус-хас эйэлээх олоҕун араҥаччылыыр, чэпчэкитэ суох үлэҕэ олохторун анаабыт, дьиҥ чахчы дойдуларыгар патриотическай өйдөөх-санаалаах хорсун биир дойдулаахтарбытыгар, ис дьыала органын үлэһиттэригэр уонна бэтэрээннэригэр эҕэрдэ уонна махтал тылларын аныыбыт. Бу кинигэ биллэн турар үүнэр көлүөнэ ыччакка сүдү бэлэх буолар. Инникитин даҕаны киэҥ тускуллаах былааннарын сылтан сыл салҕанан, кэҥээн, дириҥээн истинэр. Ылсыбытын куруутун үтүө түмүктэрдээх буоллун. Диэн тураммыт эҕэрдэ суругун кытта 10 тыһыынчалаах сертификаты Егор Дмитриевичка туттарарбын көҥүллээҥ. Аха. Салгыы баран иһэбит. Валентин Андреевич көҥөн киирбэтим буолуо диэбитэ, мунньахтаахпын диэбитэ. Онон кини эҕэрдэ суругун уонна сэмэй бэлэҕин эмиэ ааҕан баран туттарарбын көҥүллээҥ. Ытыктабыллаах Егор Дмитриевич, эйигин «Сто лет Таттинской милиции» кинигэн сүрэхтэммитинэн Таатта улууһун депутаттарын сэбиэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Айар куттаах талааҥҥынан иһирэх иэйиигин тыыннаан, үйэлэр тухары үйэтитэр баараҕай улахан кылааты киллэрдиҥ. Кэрэни үтүөнү тарҕата, төрөөбүт дойдугар тапталын, норуотун культуратын историята дириҥии турарын туһугар өлбөт тыыны иҥэрэр өлбөөдүйбэт үтүө үлэҕин үрдүктүк сыаналыыбыт. Баҕарабыт уостубат эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох, уҕараабат уйгу-байылыат олоҕу, или-эйэни. Таатта улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Валентин Андреевич Охотин. Аха, баран иһэрбит. Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын социальнай боппуруостарга сүрүн специалиһа Туяра Федоровна Куприяноваҕа тылы биэрэр. Туяра Федоровна бааргын дии, аха. Ытыктабыллаах Егор Дмитриевич, эйигин Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, депутаттарын уонна бэтэрээннэрин сэбиэтин ааттарыттан бу «Сто лет Татинской милиции» диэн ааттаах кинигэн сүрэхтэниитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бу Тааттатааҕы ис дьыала отдела төрүттэммитэ 100 сылынан урукку, хойукку кэмҥэ эн-мин дэһэн үлэлээбит доҕотторун уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрин туһунан кэпсэнэр эбит. Бу барыта дьэ бииргэ түмүллэн, айыллан кинигэ араҥатыгар анаммыта олус хайҕаллаах. Баҕарабыт эйиэхэ, Егор Дмитриевич, уостубат эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эйигин куруук үөрүү-көтүү, дьол-соргу, кэрэ кэскил арыаллаатын, сырдык ыраас санаа кынаттаатын, уонна үтүө баҕа санаан уостубатын, айар үлэн умсулҕаннаах аартыга салҕыы арыллан, бар дьоҥҥун, ааҕааччыларгын өссө да үөрдэ тур, талаанын өссө даҕаны арыллан, кинигэ буолан тиһиллэн истин диэн алгыспытын тиэрдэбит уонна бэйэбит бу эҕэрдэ сурукпутун, сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн Саргылаана. Ата нэһилиэгин уһаа дьаһалтатын аатыттан истиҥ эҕэрдэ сурук уонна бу сэмэй бэлэҕи туттарарбын көҥүллээн. Тыл бэриллэр Россия дьыалаҕа министерствотын Тааттатааҕы отделын начальнигар, полиция подполковнигар Руслан Васильевич Тарбаховка. Руслан Васильевич. Мгм. Руслан Васильевич Булкун холбары. Саҥам иһиллэр да? Эдэ кэллэ аха. Үтүө күнүнэн. Убастабыллаах Егор Дмитриевич, уонна бу Таататааҕы ис дьыала отделын историятын туһунан сүүс сыллаах сүдүн туһунан кинигэ биһирэмин кыттыылаахтара сүтөкүл үтүө күнүнэн. Оттон мин кылгастык бу кинигэ тахсааһынын кыратык сырдаттахпына бу кинигэни 2010 уон аллахха онно Таататааҕы ис дьыала отдела бэтэрээннэрэ Слепцов Николай Никифорович, Заровняев Алексей Прокопьевич уонна Петров Егор Дмитриевич буолан бу советскай милиция тэриллибитэ. Ол эбэтэр 1917 аллаахха советскай милиция тэриллибитэ 100 сылыгар анаан туох эрэ тэрээһин кинигэ эйигин ис дьыала Таататааҕы ис дьыала отделын туһунан кинигэ тахсара буолла диэн сүбэлэһэммит. Оттон бу Егор Дмитриевич миэхэ бу материаллар инһөптөөх материаллар бааллар уонна бары түмсэн хомуйдахпытына кинигэ тахсыан сөп диэн этии киллэрэн сүбэлэһэммит да бу кинигэ таһаарарга сүбэлэспиппит. Уонна бары түмсүүлээхтик отто бу урукку кэмнэргэ Тааттааҕы ис дьыала отделыгар үлэлээбит бэтэрээннэр, сотрудниктар, үлэлии сотрудниктар уонна кырдьаҕас бэтэрээннэрбит, урукку кэмнэргэ үлэлээн ааспыт бэтэрээннэр, пенсионердар, кэргэттэрэ, аймахтара бары материал хомуйааһыныгар күүс-көмө буланнар бу кинигэттэн Егор Дмитриевич оҥорооһунунан хомуйуутунан күн сирин көрбүтэ. Онон оттон бу кинигэ 100 сыл диэн үрдээх эттэхэ дыбан курдук улахан улахан история буолар. Онон 100 сылы такайдахтаан биир биир кинигэ барытын тиһэн уган кэбиспэккин. Конечно, кинигэ төһүн биир ханнара итэҕэстэр быһаҕастар биир баа буолаллар. Онно основном сүрүннэ үлэлээн ааспыт дьоннор историялара, милиция Таатаа милиция тэриллээһинэ, үлэлии сылдьар дьоннор, сотрудниктар тустарынан үрдээх киэҥ ис хоһоонноох кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта таҕыста диэххэ наада. Онон Егор Дмитриевичка өссө төгүл Тааттатааҕы ис дьыала отделын үлэһиттэрин, сотрудниктарын, ветераннарын ааттарыттан өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит. Егор Дмитриевич оттон улууһу, улуус Таатта улууһун дьиҥнээх патриота буоларын быһыытынан улууска биир тутаах салаа милиция органа тэриллиэҕиттэн историятын үөрэтэн хасыһан уонна сылларга материал хомуйан саралаһан туруулаһан туран ити бэттээхэй кинигэни оҥорон таһаарда. Оччотооҕуга оччотооҕу уустук кэмнэргэ үлэлээбит дьон история дьоннор историялара сиһилии үөрэтиллэн кинилэр кинилэр хайдахтаах курдук ыар тургутуктар ааспыттарын уустук дьылҕаламмыттара ити кинигэ хорсун быһыылара кинигэ киирэн турар. Ол түмүгэр үгүс история чахчылара үйэтитиллэ оччотооҕу кэмҥэ чиэстээхтик улууспалаан ааспыт инники көлүөнэ дьоммут ааттара умнуллубакка үйэттэн үйэҕэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ааттана ахтылла туруохтара диэн бэйэбит баҕа этэбит. Кинилэринэ кэлэр кэнчээри ыччаттар киэн туттуохтара, дьоннорун утумнаан патриот үлэһит булан тахсалларыгар ити кинигэ олук буолуо дии саныыбыт. Егор Дмитриевич наставнига бары бары билигит буолуо урукку кэмнэргэ оҕолону сылларга манна Таататааҕы ис дьыала отделыгар начальнигынан үлэлээбит Емельянов Май Прокопьевич диэн үлэлээн ааспыта. Егор Дмитриевич наставнига билигин бу олохтон туораабыта. Кини хаҕалаабыт уонна баҕарбыт араһанаатын толорон үйэлээх дьоһун үлэни оҥордо диэххэ наада Егор, Егор Дмитриевич. Онон кини Егор Дмитриевич киэҥ билиитигэр, дьулууругар, дойдутугар, тапталыгар махтанабыт. Доруобай буол, айа тута Судааны үлэлии сырыт, айар, айар, айар дьолтон дьоллоно, дуһуйа сылдьаргар Егор Дмитриевич. Миэхэ кылгастык инник инник боппуруста баалбыттарына. Васильевичка махтал. Уонна Егор Дмитриевичка Тааттатааҕы ис дьыала отделын үлэһиттэрин ааттарыттан махтал сурукпутун уонна кыра бэлэхпитин нэ куппут уонна бу кинигэ кинигэ тэрээһинин бу биһирэмин тэрийбит киин Тааттатааҕы киин библиотека үлэһиттэригэр ис дьыала отделын Үлэһиттерин ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Онто ити эбэн эттэххэ ити кинигэҕэ Таатта улууһун дьыалаҕа 45 сыл үлэлээн көрбүт ити икки этээстээх мас иһиллэр да? Иһиллэр аха. Икки этээстээх мас эргэ милиция зданиета хайдах тутуллан хаҕаламмыта, хайа начальник хаҕана Иванов Илья Митрофанович диэн начальниктыы олорон ити дьиэ үлэтин хаҕалаабыттара. Оннуттан кэлин Емельянов Май Прокопьевич Илья Митрофанович киэттэн Май Прокопьевич начальник буолбуттара. Итилэр кэмнэригэр ити дьиэ тутуллан аҕуон сылга үлэҕэ киирбитэ. Ити историята эмиэ ити кинигэҕэ суруллар. Уонна төрдүн биир сыл кэнниттэн төмүө бу билигин саҥа дьиэҕэ киирэммит үлэлии хамсыы олоробут. Кылгастык инник миэхэ. Руслан Васильевичка махтал, саҥа дьиэҕэ киирбит итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бу Тааттатааҕы полиция коллективын аатыттан махтал сурукпутун уонна сертификаткытын Егор Дмитриевичка туттарарбын көҥүллээн. Юстиция Сахай Саха Республика Государственной гражданской службатын бастакы класстаах советнига Егор Дмитриевич улууспутар уһун Билигин тылы биэрэбин Егор Егор Дмитриевич бааргын дии? Полина холбуох буолла да? Холбуох буолла да? Егор Дмитриевич. Ага. Кыайан холбоммото бу. Биэриэх буолла да? Егор Дмитриевич, ага. Чэ, хахты баран иһэбит. Баҕар холбонноҕуна киириэҕэ Егор Дмитриевич. Аха, билигин музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр Василий Стручков Сахамыын. Көрсүөҕүҥ. Таптыртаттам бүгүн ордук күндү. Ахтылҕаннаах кэрэ Тааттам сатаҕынан түлүгүр. Үрүҥ куйа мурдунугар үгүнүлаатык бүтүн. Өбүгэлиин үһэр холку өркөнөйгөр үтүтүн. Тулур дьулур тугун билбит талах курдах татталар. Бүгүн саха кимин тугун санаталлар чахчыта. Ыксыр сахха өтө суоҕа өтө тааттам барахсан. Көхсөкөҥөн түнэ уон тумуһуга бардырсан. Тумукуран модун кытта турулаһар эргыммам. Үгүс элбэх тылы кырбат тумус туттар дьоннордоох. Тулур дьулур тугун билбит талах курдах тарталар. Бүгүн саха кимин тугун санаталлар чахчыта. Күрдьэх сүгэ Бүгүн саха кимин тугун санаталлар чахчыта. Махтал буолуохтун Сахамыҥҥа. Кинигэ ис тутулун билиһиннэрэр киин библиотека сүрүн библиографа Евгения Ивановна Шестакова. Үтүө дьоро күнүнэн «Сто лет Татинской милиции» диэн кинигэ бу улахан альбом кинигэ буолар, көрбүккүт курдук. 2018 сыллаахха Дьокуускайга Алаас кинигэ кыһатыгар 300 ахсаанынан бэчээттэнэн тахсыбыта. 336 страницалаах улахан дьоһун кинигэ. Кинигэ Саха Республикатын ис дьыалаҕа министрэ Владимир Прокопенко Таатта милициятын бэтэрээннэригэр, полиция билиҥҥи сотрудниктарыгар үбүлүөйүнэн анаан суруйбут эҕэрдэтинэн аһыллар. Онтон салгыы салайааччыларбыт эҕэрдэлэрэ, онтон биһиэхэ Тааттаҕа өр сылларга прокурордаабыт Егор Дмитриевич Васильев ытык мааны Тааттаҕа үлэлээбит сылларым диэн, эмиэ уһуннук судьуйанан үлэлээбит, бары үгүстэр өйдүүбүт Ирина Семеновна Шахурдина Тааттаҕа үлэлээбит үтүө сылларым диэн ахтыылара киирбиттэр. Кинигэ сүрдээх үчүгэйдик таҥыллан оҥоһуллубутун бэлиэтиибит. 11 чаастан турар. Билигин чаастарынан бэрт кылгастык сырдатыым. Бастакы чаас Таатта оройуонугар милиция хайдах тэриллибитин сэһэргиир. Элбэх докумуоннар, хаартыскалар киирбиттэр. Иккис чаас Таатта милиционердара Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ уонна тыылга кыттыыларын сиһилии сэһэргиир. Үһүс чаас начальник Татинской милиции диэн. Манна Таатта милициятын бастакы начальнига Константин Алексеевич Сокольников, аатырар Коста Сокольниковтан саҕалаан, барыта начальнигынан үлэлээбит 37 киһи туһунан сибидиэнньэлэр киирбиттэр. Маны сэргэ хорсун быһыыны көрдөрөн олохтон туораабыт милиционердар тустарынан материал түмүллүбүт. Ими мы гордимся диэн ааттаах төрдүс чаас. Таатта милициятыгар үлэлии сылдьыбыт дьону сырдатар, ол дьон ахтыылара түмүллэн киирбиттэр. Бэйэтэ суруйарынан Тааттаҕа уһуннук табыллан үлэлээбитим диир Май Прокопьевич Емельянов милиция начальнигынан кини сэттэ ахтыыта баар. Кинигэ бэһис чааһа Тааттаҕа үлэлии сылдьыбыт дьон ахтыыларын түмэр, эмиэ элбэх ахтыы киирбит. Алтыс чаас милиция, полиция ветераннарыгар ананар. Ветераннар бэйэлэрин ахтыылара, кинилэр тустарынан ахтыылар хомуллан киирбиттэр. Ааҕарга бу алтыс чаас наһаа интэриэһинэй. Холобура, биһи өйдүүбүт Николай Степанович Максимовы, кини милиция үлэтин туһунан икки сценканы суруйбута манна киирбит. Бу чаас эмиэ интэриэһинэй баатык бэйэм уопсайынан бу кинигэни олус интэриэһиргээн сэҥээрэн сөбүлээн аахтым. Сэттис час боевой коллектив Татинского РО НКВД диэн. Дьэ бу, бу чааска тэрилтэ үлэтэ барыта хаартыскаларынан уонна хрониканан көстөр. Спортивная жизнь Таттинской милиции диэн эмиэ хаартыскаларынан бу, бу чааска милициялар спартакиадалара барыта тус-туһунан таблицаларынан сырдатыллыбыт. 1990 сыллаах атеистибиккит курдук Егор Дмитриевич Петров көҕүлээһининэн милиция музейа Таатта милициятын музейа тэриллибитэ. Ол туһунан «История создания Татинского музея милиции» диэн чааска кэпсэнэр. Онтон салгыы милиция, суд, следственный органнар культурнай олохторо диэн онус чаас кэлэр. Кинигэни түмүктүүр улахан бастиэххэ отделение МВД России по Татинскому району сегодня диэн бүгүҥҥү үлэни хамнаһы, культурнай-спортивнай тэрээһиннэри, осен тэрилтэ үлэтин хамнаһын толору сиһилии сырдатар. Бас. Дьэ бу үөлэннэхпитигэр Егор Дмитриевичка, Васильевичка кинигэҕэ үлэлээбит бары дьоҥҥо ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Даҕатын эттэххэ, бу кинигэнэн мин эмиэ туһанным. 18 сыллаахха тахсыбыт кинигэнэн. Бу манна репрессияҕа материал көрдөөмүн, ол ата урукку били НКВД дьиэтэ 30 сылларга тутуллубут дьиэ хаартыскатын көрдөөмүн. Онно манна хаҥа эрэ хаартыска баатын, уон оттуҥ этэ сыллаахха тахсыбыт хаартыска. Ону көрдөөн бу кинигэттэн дьэ 35 сылларга түспүт үрдээх үчүгэй хаартысканы булан ылан үөрбүтүм. Ону сэргэ бу сылларга репрессияларыгар үлэлээбит начальниктары булаарыбын эмиэ чуо бу кинигэттэн булан ылбытым. Онон осен бу кинигэ туһалыыра иннигэр, тоҕо диэтэххэ суолтата хаһан да түспэт, улахан үйэлээх сүппэт бэлэх буолар. Ити курдук. Махтал Евгения Ивановнаҕа. Халты баран иһэрбит. Тыл бэриллэр кинигэ ааптарыгар Егор Дмитриевич Петровка. Үтүө күннэ биир дойдулаахтарым, бииргэ үлэлии сылдьыбыт бэтэрээн коллегаларым. Бүтээстимэтте. Сотрудниктарыгар уонна тэрээһин тылаахтары. Оруйуммут историянын байдарын дии Важно да. Бу кинигэ оҥоһуллуута диэн холобура ыллым да биир күн киһи толкуйдаан оҥорбот. Оҕо эрдэхтэн ыкка киһи библиотека сылдьан кинигэ ааҕар буолар этэ. Ол сылдьан киһи тугу өйө-санаата онтон сылдьар урут оҕо сылдьан киһи кинигэ ааҕаары оччолорго кинигэттэн Суруйааччылар эрэ суруйар буоллахтара дии. Биһиги курдук ылбыт ыллын да киһи барыта кинигэ суруйар буолбатах этэ. Инньэнэн ол кинигэлэргэ тиксээрэ дьэ элбэх киһи манна олорооччу үгүспүт даҕаны куорхан анныгар фонарынан уоран түүн кинигэ аахпыт киһи элбэх буолуо. Ол онтон билиигэ тардыһыы диэн онтон кэлэрэ буолуо оскуола сылдьан. Уонна киһи оттон тугу көрбүтүн, хайаабытын интэриэһиргиэх холобура тугу да туттаххына, тугу да ыллаххына хантан кэлбитий, тоҕо кэлбитий, ханна оҥоһуллубутуй диэнтэн онтон үктэрэн киһи ылларар быһыылаах. Мин оттон холобура тугу эрэ билиэхпин көрүөхпүн билиэхпин көрүөхпүн баҕардахпына тиһэҕэр тиийэ Оттон били киһи киһини көрсөн кимтэн кииннээххинэ хантан хааннааххын диэбит курдук туох баар тугу холобура бэйэбэр туттар малбыттан тиийэ саҕалаан киһи историятын үөрэтэр. Ол курдук мин холобура бу ис дьыала отделыгар эмиэ үлэлии киирэн барантан Холобура бэчээт өстүһүү игин диэн күннэрэр буолаллар этэ, онно сылдьан көрдөхпүнэ оттон аҕыйах бэтэрээннэр баар буоллахтара. Онтон история хаһан бардахына дьиҥинэн сүүнэн киһилээн астаҕа дии. Олору буллар билбэппит. Манна биир-икки киһини кытта кэпсэттэхпинэ олорон бүтэн аалыппыт. Онтон ылларан ити Май Прокопьевич саҕана Ленинскэй хос диэн оҥоһуллар этэ. Онно ол хоско Май Прокопьевич сыһыаран ону оҥорторбуттан ылларан онтон ити бу кинигэ буолан таҕыста билигин. Онон ол кинигэни оҥорууга хас биирдии киһини көрдөһөн эмиэ элбэх үлэни, бириэмэни эрэйэр. Ону ол быыһыгар үлэлии сылдьан киһи сороҕор биир сыл, 10 сыл диэбит курдук онтон туган иһин биир сиппэтэҕинэ ханыы сылдьан куруук холобурун тугу бүтэрбэтин ити киһини хайа бириэмэ кыайан булбакка үтүмэннээх киһи олохтон туоруур кырдьаҕастар онтон кыһыйар этэ киһи ол киһини кытта кэпсэппэккэ хааллым бу киһиттэн хайаабатын урук оҕо сыртахына кырдьаҕастар кэпсииллэрин истибэт этим онтуган дьэ ол ситиһэҥҥин Били личное дело курдук оҥороҥҥун хас киһини көрсүбүккүн хааскалары хомуйан хайаан онтон онтугум дьэ бу Руслан Васильевич Бутарбахов кэлэн бу историяны оҥорууга тыл көтөхпүтүгэр үөрүнэн онтон ылсаммын урукку баар суох материаллары түмэн оттон бу кинигэ таҕыста. Онтон киһи бэйэтин билиэхтээх төрүттээх үлэлииргин билиэхтээхин ол историяҕын дойдугун билбэт буоллаххына хайдах туох диэн ол история дойдугун көмүскүөххүнүй баай историялаах буоллаҕына онтугаан билэр эрэ буоллаххына киһи дууһатын күүһүн уоҕун уурар буоллаҕа дии үлэлиир Ол иһин оттон ханна сылдьыбыппын барытын биир түмэр буоламмын бу сулууспалаабыт 3 сыл военно-морскойга сулууспалаабытын туһунан эмиэ кинигэ оҥордум. Ол тулабын бүтүннүү бу Таатта улууһугар эмиэ дьоннор бааллар диэммин. Онон оттон киһи бэйэтэ ылларар. Бэйэм суруйааччы да буолбатахпын, оннук үөрэҕим да суох, оннук хайдах эрэ оттон бэйэтэ итинник киирэр. Кинигэ буолан тахсыбытын пересадканы буола олордохпут кылгастык инник Аха. Салгыы санаата үллэстэр үөрэтээччилэр салайааччыларыгар Маргарита Рисовна Поповаҕа. Рисовна, Маргарита Рисовна. Дьэ бүгүҥҥү баарбын. Дорооболорун, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Егор Дмитриевич дьэ күүтүүлээх кинигэтин презентацията аҕаламмытынан, оттон бара турарынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онуттан дьэ кинигэ наһаа үчүгэй ис хоһоонноох, онуттан наһаа информациялаах диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи бу Кыайыы 75 сылын кинигэтин таһаарарбытыгар манна Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарбыт ханнык көрүҥ сэрии чаастарыгар кыттыспыттарын мантан буллубут уонна идея ыламмын аны мин билигин бу кыайыы 80 сылыгар диэри биһиги саллааттарбыт ити 2 тыһыынчаттан тахха көрүҥ киһибит ханнык көрүҥ войскаларга сулууспалаабыттарын араарар испииһэк оҥоруохпун баҕаран кэллим. Онтон былаана бу кинигэ бу сэбиэскэй былаас олохтонуутугар биһи Платон Алексеевич Ойуунскайбыт оттон бастаан таххарыгар бу сэбиэскэй партийнай үлэни тэрийиигэ уонна советскай бастакы секретардарын иннэри бэлэмнииргэ диэн 1923 сыллаахха республикаҕа бу туох сэбиэскэй исписэлиистэри бэлэмниир оскуола диэн аспыт эбит. Онтуката инникитин буллаана бу военная школа буолан ол Якутская национальная военная школа диэн ааттаммыта. Онно биһигиттэн холобура бу Тааттаттан барыта 70-тан таха киһи үөрэммит диэбиттэрин туаттах элбэҕэй биһи улууспутуттан диэн ити билигин атын улуустар краеведтарын кытта кэпсэттэххэ эмиэ соһуйаллар ээ Тааттаттан туоттаах элбэх киһитэ үөрэммитэй диэн. Оттон бастакы киһинэн салайааччыбыт Ойуунускай бэйэтин киһи эйгэлээх дьонноох таххар буллаа. Ол иһин бэйэтин дьоннорун барытын хомуйан арыыччы үөрэхтээхтэрин барытын онно үөрэттэрэн баран халгыы ити холобура Ананий Кононович Андреева холобура Москваҕа ити үлүгэрдээх бастакы ЖКХ тойоно буолуор диэри Кулаковскай Роман Федорович бу аан бастакыта куттала суох буолуу комитет эмиэ салайааччытынан анааһына ити барыта бу бэйэтин дьонуттан таһааран кини эрэллээх доҕотторун табаарыстарын чугаһатан, ол курдук эмиэ анараа Бүлүү өттүттэн, Нам өттүттэн Максим Кирович табаарыстара, Исидор Барахович табаарыстара оттон оччолорго отуччалаах дьоннор барыта бу Хибиэскэй былааһа олохтоохторо, олохтоотохторо дии. Ол иһин оннук оскуола тэриллэн дьэ биһи дьоммут бастакынан салайааччы буоланнар, ол быһыыгар холобура бу Кочнев Петр Павлович ыллахпытына Зимний дворыһы штурмалааһыҥҥа кыттыбыт киһи биһиэхэ манна Туора Күөлгэ оскуолата кини аатынан оскуола, оскуола баар буола сылдьыбыта, кэнники аата уларыйбыта. Онно бу кэнни бу 90 сылларга диэри Кочнев Петр Павлович аатынан этэ оскуола. Онно үлэлээбитэ учуутал быһыытынан. Уонна бу Аҕа дойду сэриитигэр эмиэ кыттыбыта. Инньэнэн бу манна Аҕа дойдубут сэриитин кыттыылаахтара, гражданскай сэрии кыттыылаахтара, бастакы повстанчестволар иҥин туохтарыгар барытыгар кыттыбыттара. Наһаа үчүгэйдик толору информациялаах, киһи хаһан баҕарар ылан көрөр кинигэтэ. Уонна оттон бу милиция ис дьыала үлэһиттэрин олох настольнай кинигэлэрэ буолуо диэн холобура бу урукку салайааччылар урукку ис дьыала үлэһиттэрэ хайдах курдук дьоҥҥо үчүгэй сыһыаннаахтык үлэлээбиттэрин уонна кинилэртэн холобур ылан бу иннин диэки саҕарыйан иһиитэ именно киһи урукку олох уруккуларга олоҕуран иннин оҥостор, холобура урукку сыыһалары көннөрөн уонна уруккуну өссө сайыннаран. Билигин эргийэн кэлэр барыта ити общественнай түмсүүлэрбит иҥин диэн ити түөлбэнэн үлэ диэн урут 80 сыллардааҕы партия ыытар политиката барыта төттөрү кэлэн иһэр. Только билиҥҥи аныгы кэмҥинэн уларыйан, холобура, олохпут сайдыытынан. Ол иһин дьэ Егор Дмитриевич өссө билигин даҕаны матырыйаала наһаа элбэх. Кини матырыйаалынан оттон үөрэтэммит, биһи кыраайы үөрэтээччилэр түмсэммит, 14 сыллаахтан олох просто манна бу музей иһигэр үчүгэй баайытык сүбэлэһэммит, түмсүүнү тэрийбиппит. Ол тэрийбиппитигэр кини дьэ онтон Изабелла Александровна салайааччы быһыытынан кэлэн, отто 14 сыллаахха бастаан мин илдьэ сылдьыбытым, онтон Изабелла Александровна кэлбитигэр олох дьэ үөрэхтээх киһи бэйэн илдьэ сырыт уонна олох букатын грамотно араараҥҥын үлэлиэххэйин диэммит үс комиссияны тэрийбиппит. Гражданскай сэрии диэнэ диэн, репрессия диэн, Аҕа дойду сэриитэ диэн. Инньэнэн холобура биһи билигин репрессиябытыгар ыраастанаммыт ити бу кинигэ таххан турар. Эмиэ үчүгэй баҕайытык Мария Николаевна Колесова ким Александра Николаевна Постникова иккиэн көмөлөөн таһаарбыттара эмиэ бу манна Егор Дмитриевич матырыйаалыттан элбэх матырыйаал киирбитэ. Уонна дьэ билигин гражданскай сэриибит киэнэ эмиэ чөмөхтөнөн, барыта реестрдэнэн баран билигин хобуотунньук быһыытынан тэрилтэлэргэ баран бэчээттэнэн, оҕолору түмэ тардаммыт эмиэ кинигэ таһаарыахтаахпыт. Оннуттан ити киниттэн Аҕа дойду сэриитин киэнигэр холобура ол кини эмиэ бэлэмнээбит. Апыцыардар диэн испииһэгин ситэрэммит биһи билигин бу Кыайыы 75 сылын көрсө кинигэбитигэр 55 Аҕа дойду эһиитин кэмигэр биһи апыцыардаах эбиппит. Ити лейтенанттан саҕалаан киллэрдибит, старшиналарын иннэри киллэрбэтибит, ону билигин өссө старшиналарбытын көрдөөн булуохтаахпыт. Онтон улахан аҥара барыта бу военнай партийнай школаны, национальнай школаны бүтэрбит дьоннор. Онно 41 сыллаахха диэри ол оскуола үлэлээн баран, 41 сыллаахха кини Читаҕа көспүтэ. Онно Егор Дмитриевич наһаа үчүгэй историятын билэр. Бүгүнү быһа бу кинигэтэ көрдүгүт быһылаах, онуттан по страницам олох кэпсээбэппин. Онно Егор Дмитриевич курдук биһиэхэ эмиэ олох энцикл иккис Егор Дмитриевич диэн ааттыыбын мин. Эмиэ сир түннүгэ туох баарбытын барытын илдьэ сылдьар баар суох энциклопедиябыт бу кэнники олохпутун сырдатарбытыгар барытыгар кэниттэн тиийдэххинэ туох баҕарар матырыйаалы булуоххун сөп. Онон Егор Дмитриевич өссө даҕаны инникитин дьэ улууспут сайдыытыгар, улууспут историята үрүҥ бээтинэлэрэ суох буолуутугар күүстээх көмөнү иһин биэрэр эбит. Оннуттан тэппит атаххын кубулуппаккаҕын, олох бурдук дьэ туох баар кинигэ таххыытыгар барытыгар олоҕуран. Өссө кини бу кинигэтэ таххыбытын кэнниттэн бу республикабыт 100 сыллаах кинигэтин таххыытын эмиэ оҥоро сылдьар буолуохтаах. Онон киниэхэ наһаа улахан махталлаахпыт. Онон киэҥ эйгэҕэ таххан эрэр. Онон киһибит олох таххыытыгар биһи эмиэ бу краеведтар көмөлөөн уонна туох баар бу сиһигэр баар тэрилтэлэр историябытын сөҥнүүрбүтүгэр кинини кытары сөҥнөһөн, киниттэн матырыйаал баар буоллаҕына бэриһиннэрэн, дьэ биһи бэйэбит урукку бу инники историябытын өссө тупсаран оҥорорбутугар өссө даҕаны күүс-көмө буолар. Олох уонна муус доруобай сырыт диэн баҕарабын. Хаамай билигин дьиттэн айылҕаттан көрдөһөрбүт, айыылартан көрдөһөрбүт доруобуйабыт эрэ. Онон доруобай буоллахпытына, туох барыта иннибитигэр аһыллан иһиэҕэ. Ону Егор Дмитриевичка наһаа улахан кинигэни таһаарбыккынан итиитик истинник олох эҕэрдэлиибин, махтанабын, сүгүрүйэбин. Бүттэ. Болохтун Маргарита Борисовнаҕа. Кинигэни олох букатын төгүрүччү аахпытым. Хас биирдии киһинэ. Васильев. Пожалуйста. Егор Дмитриевич Васильев киирбит. Звукпун араар эбиэ, холбоор ээ. Егор Дмитриевич. Звугун хоох. Иһиллибэт, иһиллибэт, һоо, нету. Аллараа микрофоҥҥун холбоо, телефоҥҥар. Аллараа баар. Егор Дмитриевич. Аха, кэллэ, кэллэ. Егор Алло. Кэллэ звугун. Иһиллэр да? Иһиллэр, аха, кэллэ холбоннун. Аа. Аха. Сөп, үчүгэй. Билииннэрин да? Чэ, бастатан туран Советнига, саха бастакы класстаах советнига Егор Дмитриевич Васильевка тыл бэриллэр. Тэ үтүө күнүнэн буоллун бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар Егор Дмитриевичка улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин түгэнинэн туһанан кырдьыктаан ити этэллэрин курдук үрдээх улахан үлэни оҥордум. 100 сыллаах үлэ-хамнас туһунан оннон ыммыт үлэ бэдэлбэх бириэмэни ылар барытын таһааран, дьон билиитигэр таһааран үрдээҕин үөртүм. Оннуттан бу кинигэ тахсыбытынан 100 сыллаах юбилейынан диэн бу олох аҕай хонуктааҕыта милиция үлэтэ 100 сааһын туолбута. Онон манна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мунньустубут дьону түгэнинэн туһан эмиэ эҕэрдэлиэм этэ. Ханнык баҕарар үлэни, олоҕу барытын оттон ааспыттан билиэххэ наада. Ааспыты билбэт буоллахпытына оттон биһи билиҥҥибитин, инникибитин кыайан билэр, быһаарар кыахпыт суох. Онон өссө төгүл бэлиэтээтэм этэ, Юра улахан үлэни оҥорон таһаарда. Кырдьыктаах этэ сүүс сыл устата араас утарсыылар, баайсыылар элбэх эбит буолуохтаахтар. Онон бүгүн барытын ырыта барбаппыт. Историяҕа барыта оһоруллан өпкө киирдэ. Дьон бэйэтэ бириэмэтигэр көрөн-истэн аахтаҕына эптээх гына оҥоруоҕа. Мин оттон ити Таатта улууһугар прокуратураҕа үлэлээбит сылбар иһин элбэх милиция үлэһиттэрин кытта үлэлээбитим. Кэлиҥҥитигэр от ити полиция диэн буолбуттара. Ол үлэлиим тоҕороттон иһин уруккуттан ким хайдах үлэлээн кэлбиттэрин барытын ыйаан бэйэбэр бэлиэтэнэн урунан иһэр этим. Онон кэлин Егор Дмитриевич кинигэтиттэн эмиэ көрбүтүм. Онон үрдээх үчүгэй үлэ оҥоһуллубут диэн өссө бэлиэтэнэбин. Дьонон урут үлэлээбит дьоннорбор өссө төгүрүктэтэрим курдук барыгытыгар ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарыам этэ. Өссө даҕаны билигин оттон сорохторгут полицияҕа үлэлээбэтэх идэһин ханнык үлэҕэ үлэлииргитинэн санааҕытын түһэрбэккэ, сааһырдыбыт диэн санаарҕаабакка иннигит хоту ылсан үлэлээн иһиэххитин наада. Үлэлээтэххитинэ оттон туох барыта иһиллиэҕэ. Барыгытыгар этэрим курдук, баҕарарым курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Доруобуйа баар буолан барыта кыаллыаҕа уонна дьэ бары иннибит диэки итиитик, истиҥник, эрчимник баран эйиэхэйиҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Ити курдук миэнэ кылгастык. Егор Дмитриевич, махтал улахан. Сөп, эйиэхэ махтал. Биһирэммитигэр кыттыыны ылаллар, өр кэмҥэ милицияҕа үлэлээбит ытык бэтэрээннэрбит. Тыл бэриллэр эйгэтигэр отучча көҥүллээбит, Ис дьыала министерствотын бэтэрээнигэр, За заслуги орден кавалеригар, милиция подполковнигар Алексей Прокопьевич Заровняевка. Алексей Прокопьевич, киирбитиҥ дии? Алексей Прокопьевич. Алексей Прокопьевич, саҥаҥ иһиллибэт. Салгыы баран иһиэххэйин. Салгыы тыл бэриллэр милиция майоругар за отличие в службе Министерства внутренних дел Российской Федерации бастакы иккис үһүс степени мэдээль кавалера за верность долгу бэлиэ хаһаайына Петр Николаевич Винокуровка. Петр Николаевич, эйиэхэ тыл бэриллэр. Иккитинэн. Здравствуйте. Аҕам бар да. Бар бар аха. Үтүө киэһэнэ бу Таатта отделын сүүс сылыгар анаммыт кинигэ биһирэмин кыттыылаахтарыгар табаарыстар Егор Дмитриевичка уонна бииргэ үлэлээбит сотрудниктарбар манна баатык көрдүм. Егор Дмитриевич Васильевы көрдүм. Өр кэмнэргэ көрбөтөҕүм. Аан барыарыттан көрөммүн олоробун. Ити бу инники бу кинигини оҥорбут Егор Дмитриевичка үрдээх үчүгэй тыллар этилиннэ кинигэ туһунан. Бу кинигэ таккыытыгар Егор Дмитриевич бэйэтэ бэйэтэ сүүрэн-көтөн, уһун кэмнэргэ сүүрэн-көтөн, архивтары хасыһан, докумуоннары бэрийэн, бу Таатта сүүс сылтан тэриллиэҕиттэн билиҥҥи кэмҥэ дылы үлэлии сылдьар сотрудниктар бары киирэллэр. Киирэллэр, онон үчүгэй баай кинигэни таһаарда диэн бэйэм сыаналыыбын. Бу кинигэни бастакыттан маннык киһи ис дууһатыттан киирэн көрөн ааҕа олорон бэйэм бу олоҕум эмиэ кэрчик кэрдиис кэмнэрин бу субурбаҕа анаабыт буоламмын чугастык ылынным. Ол курдук бу урукку үллээбит дьоннор ахтыыларын, кинилэр мүччүргэннээх сырыыларын ааҕаммын хайдах эрэ бэйэбэр чугастык ылынаммын бу бэйэм сүүс сыл тэҥҥэ кинилэри кытары үлэлэспит курдук сананан олоробун. Онон үрдээх үчүгэй кинигэ, онон ити бу кинигэни онтон эдэр ыччат көрүөҕэ, истиэҕэ, ааҕыаҕа диэммин бу историяҕа улахан Таатта историятыгар улахан уолталаах соҕотох кинигэ бу 100 сыл иһигэр тахсыбыт кинигэ буолар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм бу 1990 сыллаахха бу Таатта отделыгар милиционер водителинэн үлэҕэ киирбитим. Уонна араас дуоһунастарга үлэлээммин Таатта отделын начальнигын солбуйааччытыгар тиийэ үүнэммин бу бочуоттаах ньалаҥҥа бараммын билигин бу кэпсиирдии олоробун. Так. Игорь Дмитриевичтан биһи оскуола бииргэ үөрэммиппит, оскуоланы бииргэ бүтэрбиппит, милицияҕа бииргэ үлэлээбиппит. Игорь Дмитриевич оттон оскуолаҕа сылдьыаҕыттан ити Михаил Михайлович Туров эппитин курдук адьас туһунан кэриилээх киһи этэ. Кини айылҕаҕа сылдьарын, уруһуйдуурун, бултуурун сөбүлүүр буолан айылҕа үчүгэй өтөн адьас чугас буолан кини айылҕаттан айдарыылаах айар-тутар аналлаах киһи эбит. Бу курдуктан Егор Дмитриевич бу милицияҕа үлэлиир кэмнэригэр бэйэтэ арааһынай материаллары хомуйан милиция бу эргэ туттуллар тээбириннэрэ питание барбытын хомуйан Урут преступниктар арааһынай оҥостобут тэптэрин, сэбиргэллэрин, малларын, халларын хомуйан, сүрдээх үчүгэй дириҥ суолталаах музейы оҥорон бу дьоннугар сэргэтигэр таһааран көрдөрүүгэ таһаарбыта. Онон Егор Дмитриевичкэ сүрдээх талааннаах киһи буолан, арааһынайы барытын айар дьоҕурдаах буолан, бэйэтэ морскуой флокка сыратын сылбатын биэрэн үс сыл кэмнэрин анаабыт буолан бэйэтэ бу Таатта моряктара диэн үчүгэй баайы кинигэни оҥорон эмиэ бэлэхтээн турар. Онон оттон бу кылгастык бу бары инники эппит дьоннорго кыттыһан тураммын Егор Дмитриевичка табаарыстар бу айар үлэтин айа тула бөттүн эдэр бөттүн диэн уонна бу 100 сыллаах милиция милиция бу үлэлээбит араана материаллары барытын бу биир кинигэҕэ тиһэн холбоон бу дьоҥҥо сэргэҕэ таһаарбытыгар бэйэм бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрин, талаастарын ааттарыттан барҕа махталбын тиэрдэбин уонна кини дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну, доруобуйаны өссө даҕаны айа тута турдун диэн баар. Оннуттан бу тэрийээччилэргэ, Таатта библиотекатын үлэһиттэригэр, тэрийбиттэригэр биһиги оҥорбут кинигэтин сыаналаан бу үчүгэй туохха таһаарбыттарынан өттүгэ таһаарбыттарынан барыта махталбын тиэрдэбин уонна биир үтүө экземпляр Таатта библиотекатыгар баар буолла диэммин үөрэбин көтөбүн. Петр Николаевичка. Салгыы баран иһэрбит, тылы биэрэбин, ис дьыала министерствотын майоругар, милиция мэтэрээнигэр Софрон Софронович Жаловка. Софрон Софронович. Софрон Софронович. Баар этэ. Софрон Софронович, аҕан иһиллибэт. Алексей Прокопьевич киирбит дии. Тугу баттыыбыный? Аҕам Прокопьевич киирдин дии. Киирдим, киирдим. А, биэриэххэ. Аха, привет. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтарыгар Егор Дмитриевичка Егор Дмитриевич туһунан бэрт үчүгэй ахтыылары иһиттим. Наһаа үчүгэй кинилэр кэпсииллэрэ барыта олоххо баар. Милиция үлэлээбиттэн Егор Дмитриевич милиция үлэлии киириэҕиттэн уопсайынан бэйэтэ туһунан дьоҕурдаах, дьарыктаах киһи ордук биһиэхэ оччолорго түһэрбитигэр кини сүүрэн-көтөн хаартыскаҕа түһэрээччинэн уонна били ким Петя Николаевич эппитигэр дылы уруккуну эргэни булааны бырахпат наада буолуо диэн ура ол түмүгэр кини Май Прокопович өйөөһүнүнэн Май Прокопович идиэйэтинэн ити биһи отделбытыгар музей тэриллибитэ. Ол музей тэриллиитигэр Егор Дмитриевич олох чахчы бэйэтэ бэйэтэ эрэ биһи мин олох чиэһинэтэбин улахан туох материалны киниэхэ бу булан аҕаллым диэн биири да уунан биэрбэтэҕим. Бэйэтэ сүүрэн-көтөн, бэйэтэ ыйыталаһан ити мунньубут материалларынан музей тэрийэн, ол музейын оҥорбут музейа түмэн билигин ити кинигэ буолан тахсыбыта саамай үчүгэй. Саамай билэмэтигэр уонна саамай олох үчүгэйдик баай ис хоһоонноох кинигэни таһаарбыта норуокка улахан биһирэми ылбыта. Ити кинигэ тахсаатын кытта атын улуустарга үлэлиир сотрудниктар бары ыйыталаспыттара. Миигиттэн хас да киһи ыйыталаспыта, эһити кинигэни хайдах хомуйдугут, хайдах оҥордугут, Егор Дмитриевич туох да сүрдээх талааннаах киһибит ити кини хантан ыллагын диэн ыйыталаһыы бөҕө этэ. Ол түмүгэр ыйыталаһыы түмүгэр билигин кини ити министр көрдөһүүтүнэн, министр этиитинэн бу Саха сирин республикатын министерствотын 100 сылын аналлаах кинигэ бэлэмнэһидьир буолуохтаах. Уонна ити кинигэ тахсыбыт кэнниттэн билигин атын улуустар бары кинигэ таһдылар. Мин билэбинэн Алдан улууһа 100 сааһыгар кинигэ таҕыста. Билигин Мэҥэ Хаҥалаһыгытта Чурапчылар кинигэ таһааран эрэллэр. Итинэн итини уонна итинэн тон Дьокуускай куорат отделын кинигэтэ эмиэ тахсыбыта. Ити биһиги кинигэбит тахсыбытын кэнниттэн. Онон Егор Дмитриевич таһаарбыт кинигэтэ биһиэхэ эрэ буолбатах, биһиги улууспут үтүөлэ буолбатах, бүтүн Саха сиригэр барытыгар тарханан баран эрэр тарханытыгар кини кинигэтэ улахан сүрүн оруоллаах диибин. Онон бу кинигэ өссө даҕаны салгыы барыа дуу диэн эрэн саныыбын. Бу кинигэ Таатта туһунан милиция историята өссө салханнар диэн баҕа санаалаахпын. Бу салханарыгар кини Егор Дмитриевич эдэр ыччаттарга, эдэр дьоннорго, эдэр үлэһиттэргэ сүбэһит-амаһыт буолан, өссө бу кинигэ салгыы тахса турдун диэн баҕарабын. Уонна Дьүгэ Дмитриевичка бэйэтигэр үчүгэй кытаанах доруобуйаны өссө өссө даҕаны уһун үйэлээх буоларыгар уонна таһаарыылаах үлэтин салгыы турарыгар. Махтал, Алексей Прокопьевичка. Ага. Салгыы тыл бэриллэр, манна биһиэхэ баар холбоммута Валерий Валерьянович Слепцовка. Валерий Валерьянович, сибээскэ бааргын. Иһиллэр да? Дьэ, дьэ кэллэ. Кэллэ дии. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү мероприятие бары баар. Биһигини көрөр, истэн олорор дьону барыгытын эҕэрдэлиибин. Ааспыт Егор Дмитриевы бу кинигэҕинэн, кинигэҕин оттон бу хоонньоһон ыыппаппын. Тутан олоробун бу аттыбар дии. Бу кинигэҕинэн уонна ааспыт бырааһынньыгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон дьон бара эппитигэр кыттыһабын кырдьык бу Егор Дмитриевич бу кинигэни таһааран элбэх улууска мин бэйэм дойдубар Горнайга туппутунан эмиэ бара сылдьыбытым. Ону киниэхэ эрийэ сылдьыбыт буолуохтаахтар сүбэлэ сүбэлиэ дуо диэннэр өссө бэйэбиттэн кытта көрдөһө Ону дьэ үлэлээх киһи бэйэттэн ыйыталаһыҥ диэн элбэх киһи сүбэлэппит буолуохтаах диэн ата эрэйэ олоробун. Уонна бу кинигэҕэ кырдьык Урукку үлэлээбит табаарыстарбыт, кырдьаҕастар бааллара киһи көрө сылдьарга дөрүн-дөрүн ылан көрө сылдьарга наһаа үчүгэй. Бу пандемия мэһэйдээн бэйэбит көстүбэтэхпит ыраатта. Ону бу кинигэни ылан көстүбүт сааһананабын диэн. Уонна маны тэрийбит, тэрийсибит Бу күнү тэрийбит, тэрийсибит библиотека үлэһиттэригэр барыгытын эҕэрдэлиибин. Онон үгүһү элбэҕи эппэккэ туран Егор Дмитриевич олоҕор, доруобуйатыгар, дьонугар-сэргэтигэр бары үчүгэйи баҕарабын диэн. Уонна музыкальнай эҕэрдэ Ой, наһаа үчүгэй. Маннык мероприятие сылдьыбатах бэйэм да. Манна бар бары дьоннорбор, коллегаларбар барыгытын эҕэрдэлээн туран бэйэм ырыабыттан өрүүтүн эн сырдаа дьэ бу ырыа курдук өрүү сырдыы үрдүү туруҥ үлэҕэ ситиһиилээх буолун дьэ. Күлүһүнү күммүнүн тустуһан турабын Сардаһаҥа мутанын мин күөстэһэр кутабын О күнүм, о күнүм, өрүһүм Сирдэһэбин олохпун арыалла Сылларга мэлтэбэт суоһунан Буһортоной өрүтүһүн угута О күнүм, о күнүм, өрүтүһүн Баҕаларыҥ доллаах буолан да Сафронович. Ким? Истэбин. Сафрон Сафронович. Иһиллэр даҕан. Ээ, саҥан кэлэр. Бэйэн уохпун. Бэйэн көстүбэккин. Ханна барааллым ычча? Итинни аллараа телефоҥҥар баттаа эрэ, онно туох курдук камера курдук ойуу баара буолуо. Ону баттыыгын да. Ханыы? Ту? Аллараа телефоммар диин. Камера курдук иккис ойуу баар. Ол ону баттаан кэбис. Кыһыл сурааһыннааҕым. Ой, тахсаҕын. Баргын баргын. Саҥан иһиллэр, бэйэн көстүбэккин. Кэллим да? Оо. Оо, жо, ханна туох аттаана баранабын. Чэ, хата. Егор Дмитриевич. Саҥара. Баттаама. Аллара. О, хаҥатыллан кэллэ. Звук. Кэллэ. Хаҥара. Сафрон Сафронович. Хаҥам иһиллэр. Аха иһиллэр. Аха. Бэйэм көстүбэппин да. Оо. Боллун. Чэ буоллун да. Үтүө киэһэнэн бу биһирэм тэрийээччилэригэр уонна Егор Дмитриевичка бу кинигэ тахсыбыта наһаа үчүгэй уопсайынан дьон наһаа үчүгэй дик бары эттигит наһаа барыта манна бар туохха Урут үлэлээбит дьоммун иһин бардым. Бу кинигэ уопсайынан настольнай кинигэ курдук буолсу наһаа үчүгэй биһиэхэ. Бу өр сыл министр үлэлээбит Манюсия бэтэрээннэригэр саамай уопсайынан Таатта милициятын историятын барытын суруйбута бу наһаа кэрэхсэбиллээх. Егор Анатольевич бу кинигэ тахсыбытынан Бу биһирэм буола турарынан наһаа үчүгдүк үөрэн тураммын эҕэрдэлиибин, баҕарабын өссө да ситиһиилэри уонна доруобуйаны. Бүттэ. Махтал, Софрон Софронович. Аха, бары кыттыбыттарга махтал буолун. Махтал. Ирина Валерьевна Сивцева. Киирбитэ дуу? Галина Валерьевна, бааргын доо? Галина Валерьевна. Кыайан киирбэтэх буола. Иван Пантелеймонович баар дуу? Мартынов? Иван Пантелеймонович. Милиция подполковнига Иван Пантелеймонович Мартынов. Аха, кыайан киирбэтэх эбит. Аха, салгыы баран иһэбит. Тыл бэриллэр начальнига солби, начальник солбуйааччытыгар Александр Николаевич Баснаевка. Бар. Үтүгүнэн иһиллэр да. Иһиллэр аха. Тәпче бу кинигэ биһиримен кыттылахтарыгар барыларыгар уонна Егор Николаевичка эҕэрдэ бу биһиэҕэ бу Таатта устуоруйатын кэрэһилиир биир кинигэ төрөөн үөскээн тахсыбытыгар. Бу кинигэ биһиэхэ 2017 алтымыт Руслан Васильевич маған эппитэ ди. Быһа бу ахтыы хомуйан, хайаан, материаллары хомуйан. Бу Егор Дмитриевич кытта бэйэм өттүттэн көрдөххө эмиэ биир кэмҥэ үлэлээн ааспыппыт. Кини үлэлии сылдьар кэмигэр мин эмиэ бу милициyaҕа үлэлии киирбитим. Дьэ ол кэмнэртэн быһаттан көрдөххө сылдьар тухарына түбүгүрэн материалларын хомуйан музей бөҕөнү оҥорон бу урут манна спартакиадалар буолаллар этэ. Ол онно спартакиада барарга бу материаллар музей экспонаттарын барытын этэ буллаа дии. Илдьэ баран ону выставка курдук тураран көрдөрөн дьон бөҕө биһириир хайгыыр этэ. Хэптэ. Отон тугу үгүһ элбэҕи диэхпит этэ этиэхтээх барда этиллибитэ. Оттон Егор Дмитриевичка өссө даҕаны инникитин бу сыаналаах үлэҥ сыаналаммыт сыаналана турдун. Өссө даҕаны оттон олох манан бүппэт, салгыы баран иһэр, бу уһаттаһынан бүтүөхпүт суоҕа, салгыы барыахпыт. Оттон онно эмиэ инникитин күүс-көмө буоларгытыгар, сүбэ-ама буоларгытыгар дьэ. Это эҕэрдэни кытта. Махтал Александр Николаевич. Аны билигин аһаҕас микрофон биллэрэбин. Ким тыл этиэн баҕарарый? Петр Николаевич. Петр Николаевич тыл этиэн баҕарбыта. Иванов. Петр Николаевич. Петр Николаевич. Саргылана Васильевна. О. Мин да. Маргарита Александровна. Көһүннүм да. Петр Николаевич саҥан иһиллиннэ. Истэбит. Көстөбүн да. Көстүбэккин. Чачаһын бир хаҥарыым. Э көһүннүн дьэ хаҥар. Так. Бу дьоро күнүнэн милиция сотрудниктарын барыларын уонна тоһоҕолоон Егор Дмитриевиһи бу дьоро күнүнэн барыгытын юбилейынан эҕэрдэлиибин уонна атын бэйэм аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Бу мин Иванов Петр Николаевич диэн баҕар биир эмэ киһи истибитэ буолуо. Сиэрэ Мааса диэн псевдонимынан суруйабын, общественный корреспондеммин. Таатта улууһугар Таатта хаһыакка общественный корреспондент бу национальной вещательной компании радио Тэтим диэн уонна почетный ветеран Республика Саха-Якутия за вклад в развитие музея почетный знак кавалера, почетный гражданин Татинского улуса. Бу маны этэн тураммын оттон бу ким Егор Дмитриевичка уруккуттан быһа кэтээн көрөбүн уонна биир эмэ оттон балыһынньа баҕар алтыга дии буолуо. Хүрдээхтик халдабын, бэйэм ити хуруйар уонна краевед буолан турабын. Тойзахына бу кэнники уонна ылсыбыт темата аны гражданскай сэрии буолла. Оны ким даҕаны бу Таатта улууһугар ылсыбакка сылдьыбыта. Ону ылсыта, ону мин ити бэйэм хуруйааччы уонна бу краевед буола туран адьас бу бириитибэ биитин устан хаама сылдьаҕын диэн сүбэлиибин адьас сэрэнэн тылгын өскүн суруйар буол диэн ити бии хаастаах киһи буоларын быһыытынан сүбэлиибин тоҕо бу биһиэхэ улаханнык биллэр краевед бары учууталбыт Егор Дмитриевич Андрохов этэн турар бу краевед диэн үлэ үрдээх кыбыстыылаах уонна эппиэттээх үлэ диэн хас биирдии тылгыттан бары тутуһа сылдьаллар дии. Холобур, миигин куруйбуппун бу ким Иван Егорович Федосеев Доосо улаханнык тутуспута диэн. Ити курдук примердиир кини. Уонна оттон мин бу милиция үлэһиттэриттэн бу аҕыйах киһини холобур биэриэхпин баҕарабын бу Ойуунускай юбилейыгар бары билэргэ курдук ыһыах булбута юбилейыгар Онно оҕонньорбут, эйэтэ убайбыт туохха эрэ аһыллыытыгар иҥин туора сыыһа алҕаһан иҥин таҕыста быһыылаах. Ол иһин сүрдээхтик сөбүлээбэккэ этин бөҕөнү тыл бөҕөнү аҕалан түһэрэн ыһыахпытын ыһан испитэ. Ону бары билэҕит. Онно ыраахтан оттон чугастан ыалдьыт бөҕө баар буолла. Техника бөҕө ол ардахха бастатан суолга туран арахсыы буолларга сатаан туораспакка ардырҕаһыы чохсуһуу эрэ буоласпыта. Онно бу Заровняев Алексей Прокопьевич бадараан бөҕө буолан, кирэҕэ хараҕа бадараан бутун бэйэтин массыыналары массыыналара анньыылаһан улаханнык бу үлэҕэ көмөлөһөн бэрээдэги олохтоон турар. Ол бэрээдэги олохтооһуну холобур бу аҥардас саатталар ааспыт барыа дьонно. Ол бурдук дьаабылана сылдьаллар үһү диэн. Уонна итини таһынан итин Николай Никифорович Слепцову ахтабын, следователи, иһи дьонтон да истэбин. Кини үрдэ культурнай уонна үтүө хабастаахтык үлэлиир буолан бу дьоҥҥо убаастабылынан, улахан убаастабылынан туһанар. Маны таһынан буоллаҕына ити Егор Дмитриев прокурору ахтыам этэ. Бу манна удобнай духуох баар ахтарбар инник улахан дуһунастаах киһини үлэтигэр улаханнык үтүө уобастаахтык, үрдүк культуралаахтык сыһыаннаһан таатталарга боростуой дьоннорго улахан ытыктабылын ылбыта. Маны таһынан оттон мин бу сотрудниктары бу билбэппин гынан баран ити сүрдээх кутталлаах эһи үлэҕит. Ону ити биир сотрудник баар этэ. Ити эмиэ күлүгээннэри тутууга ыппыттара. Онно улаханнык араанньы буолан баран кэнники эмиэ тахсан үлэлии сылдьарын көрөммүн ити бүтэйдии просто хайгыыры көрөбүн той таханы аатын угунун билбэх буолла. Уонна маны маны этэн тураммын мин биир убайдаах этим. Ол убайым 18 сааһа көрүлээн бута. Ону мин оттон биирдэ эмэ тахсан көрөбүн. Тугун могилатын көмүллэ сытар Онно сүрдээх куһаҕан уонна бу кыбыстыылаах дьыала буолбута таатталарга бу дьуһуурустуба турар киһини ытан ситтэрэ. Ол киһи буоллаҕына аата ким диэн Колодезников это манна билэллэр Колодезников Иннокентий Иванович отуһэтте сыллаах төрүөх. Ону мин буоллаҕына бу тоҕо этэбиний диэтэхпинэ холобур ити убайбар уҥуоҕар бара сыттахпына аттыгар көмүллэ сытар. Ону уонна по-человечески даҕаны куһаҕан уонна бу эһиэхэ хокуон уонна оттон дьоно буоларга быһыытынан уонна киһилии харайыы өттүгэр уонна бу һулуспа бириэмэтигэр маннык дьылҕаламмыта дии хоруллуон наада ити диэммин ити бэйэм санаабын этэбин. Ону уонна бу маны ити кимин Егор Дмитриевич молодеһын көтүппэккэ киллэрбит. Онон эһиги өттүн маны үтүө убастаахтык сыһыннаргытыгар мин этиибэр баҕарабын. Уонна Егор Дмитриевиһи уонна кинини сирэйдээн бары үлэһиттэри бу дьоро күн күнүнэн эҕэрдэлиибин. Туйгун доруобуйаны, туйгун уһулбаны баҕарабын. Уй айҕал. Ешка куйаар ситиминэн нөҥүө киирэн биһирэмтигэр кыттыспыттар. Өссө ким туох этиилээҕий, санаатын үллэстэрий? Ким тыл этиэн Бүттүбүт буолаахтыы. Оччоҕо бүгүҥҥү биһирэммитин кэстибит. Аха. Таатта улуун полициятын ытыктабыллаах үлэһиттэрэ уонна бэтэрээннэрэ. Эһигини ааспыт идэлээх бырааһынньыккытынан истиҥ эҕэрдэлиибит. Эһиги түүннэри-күнүстэри бэйэҕитин харыстаммакка, үлэлээҥҥит хас биирдии уулуссаҕа уонна дьон-сэргэ нус-хас тохтоох буолуутун хааччыйаҕыт. Бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох олоҕу уонна дьон-сэргэ туһугар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри күндү дьоммут. Манан биэрэммит күнүктүнэр. Баһыыбалары биһирэмҥэ кыттыыны ылбыккытыгар куоратынан кыттыылаахтан махтал буолуохтун бары кыттааччыларбытыгар. Аныгыскы киһиэхэ тахсыылы көрсүөххэ. Покаларын.